Lagao Khaoba Ngasidagi Leppiro BAAL Haukiba 2023 gi May 3 dagi hauduna thokliba irang asina lamdam asigi senmilonda sokimatik sothaduna leiriba asi fagananaba isa isana hainajaba sinfamda mai onsinanaba hotnaringa yasida Lagao Khaoba bombula thaba ngasidagi Leppiro haina Bisnupur akoiba apunbalu BAAL gi President L Devachana ngasi BAAL na sinduna Bisnupur kaithelda Diwali amadi ningol chakobana lakpada Manipur da khundaminari bakanglup khuding amadi Manipur gi mapal da leriba miyamda yaifa paujel piraduna phongdokrai mahangna makha taraduna hai aikhoi hauji tangdu leitadraba phimam amada leiri haibasi ningsingduna phattaba lambida sel tanduna hingbigano hiram asigi matangda police maira paibi club amadi organization singnasu thingnaba hotnabiyo masida BAAL nasu angamba mateng panggane loinana haujik sathariba Lagao Khaoba si aina yarabagumna miyamda concept ama leiriba si thadokpiyo Lagao haibasi tasengna juar ne hausi haibasi su juar makhal amane maramaduna iramda masigi senmilon khajiktang fagana bohonabada aikhoina masa waiba mayam asi thadoglaga chin ya krak siktuna senmilon fagana bohonabada aina hainajaba sinfamda angakpa phangna honaduna ahing nungthil tumdana aikhoi sel tansi afaba lamchatchatsi afaba wangangsi mitai khunai ama Manipur asida lai India da mitai khunai ama lai aikhoigi wangang sangang aikhoigi sajat aikhoigi sunomba kanbagi matawasi prithvi sinba thungna ulasi haiba taksi haikhe loinana lamdam asigi ningol oibisingnasu lakadoriba chakau basatpada iramda masida puthokpa asa thaki polamsing pubiyu amade mama mapa mabung mokpa singnasu iramda masida puthokpa pothoksing khudoloina tambiyu haikhe phakibagi irang haurure ngasi ayuk Bisnupur district ki police commando ni haina uniform setpa personnel khara amade phijam setpa miyoi kharana Gypsy amadi angauba masugi car amada laklaga masagi phamungda tumliba miyoi ama phaduna pukhibaga mari lainana thamna pokpigi khoisaunaraba miyoi nupi amadi nupa kayana lambida thoraktuna phakhiba moirangthem chinglemba Elias Kalu phabagi maram karigino football player amoina amadi NGO gi office amagi gari thauduna imung manung pujari banaha amabu phakhiba athubada condition amata yauduna thadorokadabani haiduna ngasi khudaki oiba lambi thingbagi khongjang changsinkhe tungda moirang police ki osi laktuna khongjang changsiliba miyoi singa wari sanaraba matungda SP gi office ta miyoi kharaga wari sanaduna wakhal taminaraba matungda khongjang adu handokhe tungda fajan khiba chinglemba su condition amata yauduna thadorokre haire Pakistan na Afghanistan gi military post kaya thugai khre ngasi ayuk anganbada Pakistan amasung Afghanistan laibak ani gi lona bada leidiba Khyber Pakhtunkhwa da laibak ani gi lanmi singi marakta chawna khut thokna khre Thogdok aduda Pakistan lanmigi maikaidagi Afghan gi teng mari amasung military post kaya thugai khre agency gi pauna haidivana Afghan gi Taliban sing amasung Afghanistan da base tauba Pakistan gi terrorist group ama oiriba Tehrik-i-Taliban Pakistan gi maikaidagi Quran area da leba Pakistan gi base sing de attack satharakhibane Thogdok aduda Pakistan army gi maikaidagi akanba mawong da attack sathaduna Taliban gi teng kaya thugai khe misi mina kaya ama suthokhe Thogdok aduda Quran sector da leramba Afghan gi Taliban singi teng position sing chawna mangata thokpada natana mafam adu da leramba Taliban gi lanmi sing kaiduna sena khe Pakistan gi state na chalaiba media gi report matungin na Afghanistan gi forcing na Pakistan Taliban singa khusam naraga Pakistan gi forces sing de attack adu chatharakhiba ne Kuram hairiba si Pakistan gi Khyber Pakhtunkhwa province da leiba district amane Pakistan na handuna chathakiba attack adu da Taliban singi training facility sing chawna mangata thokhe